No nii, tere sõbrakesed. Nüüd on siis Horvaatia ralli käes meil, tead. Mul on närvid jumal läbi, tead. Täna sõitsin, vaatasin seda, mis sealt Saketauni tehti, tead. Et päris äge oli. Päris äge oli vaadata. Muidugi tegin pattu jälle. Ma loodan, et keegi trahvi ei tee. Ma vaatasin sõidu ajal seda. Panin telefoni sinna ette, spidoka ette ja mitte niimoodi, et kogu aeg sinna peale vaatasin, aga vahepeal viskasin pilgu peale. Et näha, et kuidas see rada seal siis ikkagi on. Ja kõik teevad siin kõiki neid eelvaateid, ma mõtlesin, ma ei tohi ka maha magada, aga arvake ära, mis ma kõige enne tegin, kui ma koju tulin, tead. Arvake ära, ei arva te mitte keegi ära. Loomulikult pesema läksin, aga enne pesema minekut tegin veel ühe asja. Kõigepealt panin ahjukana, ahju, mulle vingelt meeldib ahjukana ja Itaalia leib, sihuke valge. Et see on hea. Seda meil Eestis müüakse, Maximast ma ostsin, tead, jumala mõnus on see kanaga süüa, on väga okei. Ja tegin selle ja siis, mis mul veel nii kaua aega läks, peale seda, kui ma olin ära pesemas, käinud kanaahjus, kõik värki, nüüd ta on valmis. Aga siis ma võtsin kätte, et tegin oma telefoni, puhastasin väkene, seda stuffi oli seal nii palju, et mõtlesin, teen ruumi juurde, et lähiajal äkki on sihuke võimalus, et tuleb ilgelt palju igasugust stuffi kokku panna sinna sisse, et telefonil mälu küll, aga et oleks ikka rohkem, et kindluse mõttes. Vot niimoodi. Ja mis ma nüüd esimese asjana, mis ma oskan siin öelda, et ma tegin ka sinna väikese amatööri hääletuse nägu, tead, et vaatame, et kes, kuidas, mis moodi arvavad. Mina isiklikult pakun muidugi, et seda vist on igal pool nähtud, et esimene on Rovanpera, teine on Tänak ja kolmas on Ogier. Aga nüüd, kui võtta selle järgi, kuidas need testikatseajad on, siis testikatseaega siin ma nagu väga selles mõttes just, et Oti suhtes, minu arust Ott kunagi ei vajuta seal testikastel, et seal nüüd nii, et täiega. Ta vaatab rohkem ikkagi sõna otses mõttes nagu testib. Näiteks Tiri on see vend, kes seal alati vajutab, tahab näidata, et ta on nagu õune kõva tegija. Ja nüüd ta saigi teise aja, näed, Elfin ka seal püüdis ja värki tegi lõppkokkuvõttes esimese. Aga mis mul nalja teeb see, et ma juba lugesin siin, et juba Latvala võtab tead asja niimoodi kokku, et jumal lahe, oh jaa, et Kallele ei ole seal mingit eelist ega midagi, et eelis on juba kõik ära kadunud, et reke ajal sinna nii palju seda sodi peale veetakse ja puha. Aga ma arvan, et vaat üks asi on see, et praegu veeti seda peale, aga pärast veetakse veel rohkem peale ja veel rohkem, sest ega kui Kalle sealt esimesena läheb, ma ei tea, ta peaks püsti nõder olema, kui ta seal lõikamiskohtade peale üritaks tõmmata. Muidugi, kas ta oskab nii ägedalt tõmmata peale nagu Ogier, ma mäletan siin üle-eelmine aasta, eelmist aasta me ei saa arvestada, aga kui Ogier ees sõidab, ta nagu oskab kohe tõmmata, et ta sätib ennast sinna peale, selle viimase jõnksu teeb niimoodi, jõnksti. Et ma ei usu, et see auto niimoodi viskab seal niimoodi sellepärast, et kui muidu vaatad, mõnikord, et sõidavad, siis lähevad nagu ilusti, aga kui Ogi esimesena läks, siis absoluutselt alati tšuhksi jõngsaka tegi ära, loobib peale. Et ega midagi, seal on kindlasti üüber keerulised olud, aga igal kümnel juhul peab Kalle seda kasutama, ja sest eks seal mingisugused, ega praegu ei ole see tee seal niimoodi kinni, et keegi ei sõida. Mingid autod liiguvad ikka, eks seda kivakest läheb seal väheke ära, nii et ja ütleme, hommikul sõidavad veel need gravel crew autod sõidavad sealt läbi ja midagi läheb sealt pealt ära ikka niimoodi, et sellisel juhul, noh, arvestama peab, et seal juba on peal, aga ta peab tulema ja tõmbama sealt täiega peale. Et sellisel juhul tal ikkagi see eelis on. Ma istu lühikesti käisti, nüüd hakkab külm, aga okei, ma nii pikalt ei mütta tead, äkki elan üle. Aga jah, see saab põnev olema. Miks mina sellise pakkumise tegin? Üks asi on see, et vaat tal ongi see stardi eelis, teiseks ta on sõitnud küll ja muidugi selge on see, et ta ei ole veel nii küps, et tal ei ole nii palju kogemust seal tagant, vanad kalad tulevad, eks need seal ammustavad, nii et vähe ei ole veel. Aga ma nagu sellepärast, et oleks sellel igasugusel ennustamisel nagu vähekene vürtsi ka juures, tead, muidu kõik pakuvad, et Ott loomulikult, et Ott, et ma ise tahan ka, et Ott võidaks ja ma usun, et ta üpris suure tõenäosusega võidabki just tänu sellele, et kõigi jaoks on see uus ralli ja just selle legendi tegemisega. Selle legendi tegemisega ka veel ma veel vaatasin seda, et kui nad
sõitsid see Oti ja Martini sõitu ja siis okei, nad lobisid seal nii palju peale, aga nii palju seal taustaks kuulda oli, kuidas Martin seda legendi loeb. No ma ei tea, no see on ikka, ma ei kujuta ette, mis aju seal Otil peab olema. Sellise tempoga peale ma pean seda küsima Martini käest, ma ilmselt küsida ei saa. Trehva, need on nii kiire neil, aga ma loodan, äkki ma saan, minu arust ma Sillu käest kunagi küsin, aga ma pean tahan veel korra üle küsida täitsa, et kuidas nad niimoodi loevad, kas nad sõna otses mõttes oma tagaotsaga tunnetavad ka neid pööramisi, et ta loeb seda, siis üks joruga paneb sinna peale, et see on alati, et nagu näiteks see Korsika rallit, kui nad sõidavad, siis on ka, no mine pekki, kus nad loevad. See utoopia, ma ei tea, üks asi tema loeb, aga vaata see mees, kes peab selle vastu võtma, selle infoga ikka. See rütm peab nii hea olema, et põhimõtteliselt see peab nii klappima, et kui ta ütleb, siis samal ajal keerad ka juba kohe, sest vastasel korral sa ei suuda. Mina küll ei kujuta ette, et kui ma peaksin suutma selle siukse info vastu võtta, mis sealt tuleb, see on ikka mega metsik, see on mega metsik, sest nagu öeldakse, et nad on nagu kosmosest kuskilt teisest, nad ongi nagu tulnukad, nad sellist infot niimoodi vastu võtta, see on ikka täiega. Aga see, mis siis meie, see amatööri nagu väike värk, et ütleme niimoodi, et tegelikkus tuleb alati usaldada kõige rohkem neid, kes siin amatööri lehe peal on, ütleme teie kõhutunnet. Sest see kõhu, ütleme meie kui fännid ja vaatame pealt, üks asi on meil unelm või unelm tahtmine või kuidas seda öelda. Aga teine asi on see, et eks mingi kõhutunne ka ütleb, aga kõhutunde järgi niimoodi, et praegus seisuga on niimoodi, et Tänaku poolt on 91 häält antud. Nii et sellest me eeldame, et Tänak on favoriit, põhiline pretendent, aga seda on mujal ka, vaat igal pool nad räägivad, et Tänak on niimoodi. Nii et me oleme selles mõttes õigel teel. Ogi on 15 punniga teine, Neuvill 13-ga kolmas. No Villi, ma arvan, et ta käkib ära. Ma arvan, et käkib ära. Ta on asfaldi peal kunn küll, aga ma arvan, et käkib ära. Sest ainuüksi see on juba märk, et ta siin üritab juba selle testi katse ajal niimoodi. Iga kord alati ta üritab seal suruda, et midagi nagu näidata. Aga Ivans, meil fännide poolt siin niimoodi nagu öeldud, et 12, Rompera ainult 5, nii et mina olen pakkunud, et Rovanpera võidab, aga ma ütlesin, ma panin niisama nalja pärast tead. Mitte nalja pärast, et vürtsi oleks, mine tea, aga äkki komistab ära. Sest kui ta on närv vastu, peab ta üle ei pinguta, sest seal on suur oht, et ta pingutab äkki üle tead. Ja kui ta üle pingutab, siis ta on võpsikus ka, kohe kindel mats. Aga tal peab seal väga külma peab säilitama. Ja mis ma siin viimati vaatasingi, teil kõik on ka kursis, aga mis ma pean ütlema, et Virves on küll teinud vägeva sõidu. Kui seal testi katsel on seitsmenda taegu näinud ja põhikino on see, et lätlane, see seks või, jah, seks on ta nimi vist või. Et see on Virvesest tagavool. Seks on tegelikult kõva sõita siin isegi, kes nad siin kus siin ennustasid, kas Kalev Kruusi saates seal äkki või, kus nad ennustasid, et seks on seal, ütleme, poodiumi koha veel, see läks, kas keegi pakkus äkki esimene või koguni või mingi teema on, nii et kui Virves juba ainult seal testi katsel on tast juba eespool, eks nad seal kõvasti vajutanud, aga ma usun, et kui mõelda seda, kuidas seal San Remos Virvesel läks okei, refleks puru, siis ma julgeksin praegu küll Virvese peale panustada, ma julgeks panustada küll, nii et Virves, kui sa ka juhtud nägema, siis ma hoian pöialt sulle kohe kõvasti, sest ma millegi pärast tikun arvama, et sul paistab, et sa oskad seda külma pead hoida ja selle külma peaga ma julgen pakkuda, et sa tuled mees siin esimeseks. Nii et ära nüüd selle minu ütlemise peale niimoodi käima mine, et hakkadki kohe panema. Külma pead, see külm pead on kõige tähtsam ja autoga tuleb lõpuni tulla. Nii et okei, kui ei tule esimeseks, mitte midagi juhtu, ei ole hullu, mitte midagi. Aga testikatse, jah, üldvärgis on ikka päris siuke huvitav variant, et Elfin, Tiri, Rovanpera, Tänak. No, see näitab ära, Tiri kukub sealt kohe, no Vill kukub välja, sest tema teeb alati niimoodi, sellega on Tänak koha võrra üleval pool. Elfin muidugi,
Elfin sõidab küll , asfaldikunn on kõva , aga ma millegipärast arvan ka , et Elfin käkib seal ära , tead . nii et ma arvan , et Tänak hakkab seal mõõkasid murdma kõvasti Romperaga . ja see , et Ogi seal nii palju taga on praegu , Ogi on ka kindlasti see mees , kes seal on , aga üllatajana või selle musta hobusena mina pakun japsi Takamotut . sest ma millegipärast arvan , see on nüüd õppinud ka juba enam-vähem sõitma , vaat kui keegi mäletab üle-eelmine aasta , kuidas Saksamaal sõitis ja sihuke väike pisike ja äpi ja peaasjad lõpuni saab , aga see , kuidas ta praegu paneb , praegu näitab juba seda kiirust kõvasti , nii et sealt hakkab tulema ja see mees võib ka seal kogemata niimoodi sähvatuse teha , et esimeseks mitte , aga ma arvan , sihuke esimese viie sees kindlasti kohe , kindlasti võib-olla , nii et noh , vaatame , aga siis ma ei ole lõpuni veel vaadanud . aga see kuuendat käiku , poisid , tere . et kuuenda käigu värgis mul just see , et Jaan , saadeti sinna ja vaat nüüd Jaan , nüüd sul on nagu natukene pekkis , tead . nii et nüüd sind selgus tõde , täpselt see , mida Peep Pahv sul seal Mehed ei nuta saates oli , et mis sa mõtled , et saad sinna , tead , ei ole , vot jah , ei , Peep ütles , et ei ole midagi , et elad üle , tead , aga kes seal ütlesid , et kujutatakse ette , kuidas sa seal Aadria mere ääres oled ja vaatad ilusat siniselt lainetavat merd ja puha , et nagu niimoodi ei ole häda midagi , oled seal , tead , ma olen Zagrebis käinud ja on jah , sihuke paras mülgas , aga ega seal peab silmad lahti hoidma , ega seal on ka nii üht koma teist põnevat vaadata , tead , ei pea alati meri kohe kõrval olema , et ilus värk , et tahad sinna soojale maale minna ja siis seal mere äärt ja ilusaid randasi nautida , ei käi need asjad niimoodi . nii et Peepul oli hea , et ta sind saatis sinna põhimõtteliselt sihukesele , ütleme , kuidas ma ütlen , et sihukesele nagu ravile , et vaata , et sa ei mõtleks niimoodi , oh , ma saan kohe jälle mere äärde minna ja värki rääkida , kui on komandeering , siis on töövärk ja vahet ei ole , kus tead , et ei ole midagi ja sellega ma , Jaan , ei ole sinuga päris nõus , et sa seal ütlesid nagu , et vaata , et sihukene auk ja puha , et vaevalt , et neid seal huvitab , et see on võib-olla esimene ja viimane kord see ralli , vaat ma väga hästi ei usu , sest seal , ega seal Balkani maadel , seal on rahvast tegelikult ju kõvasti ja see , et praegu sihuke aeg on , et kroonaaeg ja fänne , ma ei tea , kas seal lubataksegi ametlikult või mitte , aga igal kümnel juhul on see , et kui seda kroonaaega ei ole , seal oleks pealtvaatajaid ka palju , sest nad on siuksed ka ikkagi lõunamaalased ja kuuma verega ja see , ma arvan küll , et see jääb ja iseenesest minule meeldib , et kui on sihuke asfaldiralli , kus see asfalt on niimoodi , et ta ei ole kogu aeg sihuke ilus laudsile ja nii nagu on , tead , aga ongi erinevaid värekke , et peaasi , et teekatt on asfalt , sest nii palju , kui neid videostest näha on olnud , siis on tegelikult minu arust on päris äge , see on päris äge just see , et ta on seos sellega , et see asfalt on nii muutlik , erinev , teed on seal , küll on laiad , küll on kitsad , et seal ma arvan , et seal hakkab juhtuma kõvasti , seal hakkab juhtuma kõvasti , pluss see rehvi teema ka muidugi , vaata , keegi ei tea , vot see , mina ei oska midagi öelda , mina ütlen niimoodi , et kes kuskil ääre vastu puru sõidab , see on ise süüdi , aga see on nagu rekkagagi on , ega see vastu äärekivi rehvi puruks , siis oled ise süüdi , et seal ei ole midagi teha , et ei saa teha niisuguseid kuulikindlaid rehvisid , siis peaks tegema üldse niimoodi , et ongi täisrehvid ja asi mutt , ei olegi mingit õhku seal sees . Läheb auto vähe raskemaks , siis ta ära lõhkuda ei saa ja siis on kama , sõidad nii kaua , kuni velgedeni välja kulub . et saab kogu aeg panna , hoiab vingelt kokku , eks ju . et selles mõttes , Jaan , ei ole midagi , tead . naudi seda olukorda , mis on ja küll kõik sujub , tead . küll saad teinekord mere äärde ka , tead , ega Peep võtab ikka niikuinii need mere ääre reisid võtab endale , tead , aga noh , vahet ei ole , tead . ja vot nii ja nüüd ma ei oskagi muud midagi öelda , kui ütlen niimoodi , et homme hakkab siis pihta , mina muidugi naudin elu , mina saan homme vaadata , lõuna pausi ajal äkki on kaks võimalust . äkki ma käin Tallinnas ära , mul on vaja äkki minna , mul tegelikult oleks vaja minna küll , aga see kannatab väheke edasi ka lükata , enne kui üht koma teist selgub . aga kui ma Tallinnasse ei lähe ,
siis ma olen äkki kõndima või jooksma või ma tahtsin täna juba minna, aga siis mõtlesin, ei ole, ma tulen sõidust, ma olen väsinud ja vajasin vaat, tähtis video teha ja vaat, siis ei saa. Kusjuures ma viimase ajal vaatan hästi palju YouTube'es sõidus, et igas kõik võimalike podcast ja vaat, ma teeb ikka kadedakse jumal äge ja ikka need eriti, kes noored teevad igasugused podcast ja päris äge on kuulata niimoodi ja noh, minul on see probleem, vaat, ma üksinda teen, tegelikult oleks vaja kedagi nagu ka siukseks partneriks või niimoodi umbes, et istuks maa, saaks diskussiooni pidada, vaielda, tead, siis oleks nagu ägeda. Muidu ma siin üksinda jahun. See ei ole päris see, tead. Aga et teil oleks põnema vaadata, siis tuleb rohkem nagu muliseda. Võt niimoodi. Ja võt, mis meil nüüd oli? Võt. Niimoodi. Võt, kohe. Üks väike pausikene korraks. Ma tsekkisin asja üle. Aga Ragnar sisask, see aga sa autogrilli teed, kui sa juhuslikult kuuled, siis vaata, kui see valmis saab, sulle täitsa saada mulle niimoodi pildid, siis ma saan selle üles panna ja teile ka nüüd kõik sõbrakesed vaatate, et Ragnar teeb neid autogrille, Facebookis on täitsa leitav, Ragnar sisask pange sisse tead. Sealt saate endale ka tellida üks kõik miukase pildiga. See, mis Ragnar minu jaoks tegi, nagu, et see on selliseks, mitte et mulle isiklikult, aga see on nagu, mis läheb, et mille saab millegi asja jaoks välja loosida. Üks on fakt on see, et ma arvan, et selle loosime välja vahetult pärast Rally Estoniat. Ma arvan. Ja otse loomulikult kindlasti on, ma arvan, et see ei ole nüüd sellega, mis on, kes on amatööri muidu nänni need hashtagidega ostnud, siis kui hashtagide asja tuleb, see on eraldi. Aga kõikide vahel, kes on Egonile kannud, et läheb sinna loos, nii kui meil üle eelmine aasta oli. Ei, eelmine aasta. Jah, eelmine aasta. Siis oli äge, et ma loodan, et keegi tuleb veel kaasa, et äkki keegi veel saab midagi anda, et siin peale Rally Estoniat, et siis loosiks välja nagu, et kes on Egonit toetanud. Sest Egon vajab seda toetust, et nüüd on miha, mis Kalev Kruus, vaatsite ju kõik seda ralli eelvaadet, et vaatasime, kui huvitav uudis sealt tuli välja. Lauba läheb Egon sinna ka kommenteerima rallit, et see mina arvan, et siin tal päris kõva väljakutse, sest siin vaata, see poom ja murakad ja nemad panevad, aga vaata, kui ikka, no Pooma praegu see kuuendas käigus teeb, aga ütleme, kui päris kommenteerimas käid seal see terve pikk päev niimoodi panna, sest eelmine Ralli Montes just ma vaatsin, et siis murakad, siis nad hakkasid ikka ära väsima, kui ikka seal päev otsa niimoodi kommenteerida, päev on pikk, ega see väsitab ära, nii et see on Egonil ka päris vinge katsumus mul on. Aga muusias, kusjuures ma tahaksin öelda teile kõigile siin, Kalev Kruus ja kuuenda käigu poisid ja Power Stage'i poisid ja see on teist igavesti vahva, et eriti see, mis telest tuleb, et kui telekas nagu Kalev Kruus te teete seal, see on igavesti vahva, et te kaasate sinna rallimehid, et keegi, kes on asjaga üüber kursis, et seal murakad on küll, aga et keegi veel, kes niimoodi, et kogu aeg seal ei kommenteeri, aga vaat siukse kõrvalt vaataja pilguga, et see on üli äge ja vaatad, ega mida ainult sõitjaid, aga siin on kaardilugejaid ja värke, üks asi saab neid, ütleme niimoodi, et nagu kaardilugejad saavad ka pilti, et kuidas nemad miukse pilguga näevad seda asja ja kuidas see on, aga sõitjaid ka, see on üli äge, muidu ei tea keegi mitte midagi, mitte millegist teatakse, et nimid sõidab ainult rallit, aga see, et see visuaalne pilt, et kes on kes, kuidas ta räägib, et võt, see on üli oluline. Kalev Kruus ka, see viimane saade, mis Georg Linnamäega oli, see oli ka väga, väga vinge, sellest iga, me ütlen päris ausalt, mina ei tea nüüd Linnamäest suurt midagi, aga niimoodi videos vaatad, värki, särki, jumalast äge on vaadata ja nüüd ma näen, et sel vennal on seal kõvat ambitsiooni, et see on hea, sellest mida kõvem ambitsioon, siis on tõenäolisem, et kuskil jõutakse välja ka. Aga võt niimoodi ja nüüd siis ma lõpetan niimoodi laisa olekuga video tegin, et siin samas, kus ma mingi aeg tagasi istusin karantiinis, nii kui tullikid, aga nüüd ma ütlen teile, et jesmassa, homme hakkab ralli pihta.
minul igatahes on juba niimoodi , et käed veel ei värise , aga sihuke kerge , sihuke ärevus on sees küll , tead , sest see tuleb ütlemata põnev ralli , ütlemata põnev . nii et piip ja prillid , kihutame edasi , kes tugitoolis , kes päriselt roolis . tšau-tšau .